Bonjour. Aujourd'hui, on va voir ensemble comment lire et tracer un chronogramme pour un compteur-décompteur intégré synchrone. Et on va prendre l'exemple du circuit intégré CMOS 4029. Tout d'abord, on va essayer de rappeler les différentes entrées-sorties de ce compteur et comment interpréter le chronogramme par la suite. On commence par le symbole du compteur. Il contient l'inscription ici, compteur div 10 par 16. Qu'est-ce que ça veut dire cette inscription? Ça veut dire que c'est un compteur binaire décimal. Donc, div 10, c'est pour dire un compteur div 10, c'est pour dire un compteur BCD. Et div 16, c'est pour dire un compteur binaire. Ça pour l'inscription. Donc, c'est un compteur qui peut être programmé soit en binaire, soit en BCD. Il peut compter en BCD je rappelle qu'en BCD, il peut compter de 0 à 9, c'est un modèle 10. Et en binaire, il peut aller de 0 à 15. 1, 1, 1. C'est le 4, 1 du sortie. Mais on va voir maintenant les entrées de ce circuit. Tout d'abord, il y a l'entrée B des barres. C'est l'entrée avec laquelle on choisit soit le modulo 10, soit le modulo 16. Donc, c'est le mode du compteur, soit elle est binaire, soit elle est BCD. Donc, si on met cette entrée à l'état O1, donc on choisit le mode binaire, c'est un compteur binaire modulo 16. Et si on met cette entrée à 0, c'est-à-dire des barres, ce compteur passe en mode décimal et il va être un compteur BCD ou bien décimal. C'est l'entrée B des barres. La deuxième entrée, c'est l'entrée U des barres. Donc l'entrée U des barres avec lequel on va choisir soit un compteur, soit un décompteur. Donc U pour app. Alors si on veut avoir un compteur de 0 au modulo, c'est-à-dire au 9 ou bien à 15, on va mettre cette entrée à 1. Donc pour choisir app. Et si on veut choisir le décompteur, il faut mettre cette entrée à 0. Il va compter de 9 à 0 ou bien de 15 à 0. La troisième entrée, c'est l'entrée Ship Enable, CE bar. Donc, c'est l'entrée de validation. Donc, c'est pour valider le compteur ou bien le décompteur. Cette entrée ici, dans ce cas précise, elle est validée au niveau 0. Donc, si on met 0, le compteur ou bien le décompteur, il fonctionne. Si on met 1, donc elle est en mode blocage. Donc, elle est bloquée. Le compteur ou bien le décompteur va être bloqué. Pour la quatrième entrée, c'est le PL, ou bien le parallel load. On peut trouver aussi dans d'autres exemples que c'est load. Donc, le parallel load, c'est l'entrée de chargement parallèle. Chargement parallèle de ces données qui se trouvent ici à l'entrée du compteur. Ils vont être chargés d'une manière asynchrone. Donc, comment j'ai matière asynchrone? L'inscription 4D, c'est-à-dire que le passage de ces entrées, le préchargement de ces entrées, de ces données programmables vont être transférées aux sorties directement. Donc, le P0 va être transféré à Q0, le P1 au Q1, le P2 à Q2 et le P3 à Q3. Donc, on va voir ces entrées vers les sorties du compteur. Donc, cette opération, elle est soit asynchrone lorsqu'on trouve l'inscription 4D ou bien 5D ou bien 3D, et elle est synchrone, c'est-à-dire elle dépend de l'horloge si on trouve l'inscription 1,5D ou bien 1,7D. Pour le cas du compteur 4029, on a un préchargement asynchrone, donc il ne dépend pas de l'horloge. Et enfin, l'entrée de l'horloge, donc pour les entrées, l'entrée de l'horloge c'est CP, c'est une horloge offrant montant, elle fonctionne offrant montant. Pour les différentes sorties, on a le terminal count, donc c'est la sortie de mise en cascade asynchrone, lorsqu'on veut mettre deux circuits en cascade en mode asynchrone. Donc on utilise le terminal count, il donne un signal lorsqu'on arrive à 0 ou bien à 9 et un signal lorsque le compteur est en binaire à 0 ou bien à 15. Et il y a les sorties du compteur Q0, Q1, Q2, Q4. Donc c'est un quartier 4 bits
chaque bit possède un poids, le Q0 le poids 1, le Q1 le poids 2, le Q2 le poids 4 et le Q3 le poids 8. Donc maintenant, on passe directement à l'explication du traçage ou bien de lecture d'un chronogramme pour ce circuit. Donc on commence maintenant la lecture et le traçage du chronogramme du circuit 4029. Donc c'est un décompteur asynchrone BCD décimal. Donc la première ligne, il y a l'horloge CP. La deuxième ligne fait le choix soit le mode binaire, soit le décimal. Donc si le signal il est à 1, donc on est en binaire. Si le signal est à 0, on est en BCD ou bien en décimal. La troisième ligne fait le choix du compteur-décompteur. Donc A1 c'est un compteur, A0 c'est un décompteur. Le quatrième ligne c'est le parallel load, donc c'est le chargement asynchrone, puisque le symbole il contient un 4D, donc c'est un chargement asynchrone qui ne dépend pas de l'horloge des données programmées, P0, P1, P2 et P3. Il y a le chip enable CE bar, donc c'est l'entrée de validation. Si cette entrée elle est 0, le circuit il est validé, fonctionne en mode compteur-décompteur. Si CE elle est à 1, alors le circuit il est bloqué et on va bloquer la valeur de la sortie Q0, Q1, Q2 et Q3. Donc tout d'abord, on commence par, avant de tracer n'importe quel élément de la sortie, on commence par diviser le chronogramme en différentes étapes. Donc la première étape c'est le mode en binaire ou bien en décimal. Donc ça revient à lire la deuxième ligne B دي bar. Donc من 0 حتى l'instant شوفوا l'instant هذه. Donc تقريبا لهنا نقولوا le compteur on fonctionne en mode binaire. لكن الشانجمون وين يصير مع le front هذا. Donc حتى l'instant هذا لهنا عندنا لهنا c'est le mode binaire. Donc هنا باش نكتب عليها B. Donc revenir à l'arrière, changer le stylo. Donc هنا باش نخدمو en mode binaire. Ici c'est le mode binaire. B. C'est je reviens au stylet. Donc pour le reste du chronogramme, donc من هنا للفام تاع الchronogramme, donc هنا le circuit puisque BD bar elle est à 0, donc il fonctionne à quel mode? C'est en mode, alors هنا il fonctionne en mode BCD. Donc il fonctionne en mode BCD. BCD. Donc هنا il est en BCD. Écrit en majuscule en BCD. Donc هنا خلينا نرجعوا لهذه نحطوها en mode binaire. Donc هنا c'est le binaire. Donc منين جبناهم هذوما؟ جبناهم من الكرونوغرام نتاعنا من الليني الثاني. Donc تعداو للليني الثالث اللي هي اب ديبار U ديبار ou bien up down. Si cette entrée elle est à 1, donc c'est un compteur. Si cette entrée elle est à 0, donc c'est un décompteur. Donc شوف هنا مقسمه ل 3 بارتي. Donc كيف احنا باش نقسموهم 3 بارتي. Donc تبدا من البدايه نتاع الكرونوغرام. نحطوا القلم تاعنا. Donc تبدا من هنا حتى يقول قايل l'instant هذه. Mais le changement من الكونتور décompteur elle est synchrone. Donc مش يكون validé حتى l'instant هذه. Donc حتى لهنا. Donc هنا باش يصير شونجمون. نحيو هذا اللي عملناه وناخذو ستيلي نبدلو. دونك نحطو هذه لهنا وعندنا لهنا مع هذه. دونك في اللاستون هنا كاينه باش نتحاولوا سوا. دونك في اللاستون هذه باش يولي عندنا ان كونتور.
دونك باش نكتبها اب سي ان كونتور. باهي ولهنا اش باش نكتبو في البارتي هذه؟ باش نكتبو داون. دونك داون سي ان ديكونتور. باهي لكن مش باش يقعد كله داون هاكا جوسكو سيت انستان. دونك لهنا اما مش من هنا باش يبقى تاتر فاليدي من البارتي من الفرون. دونك هنا باش يدخل اون فونكسيونمون والفرون هنا باش نرجعو للاب. دونك هنا باش نرجعو للاب. دونك نجم نقول هنا راها اب بي سي دي. اب بي سي دي. دونك ولات عندنا 3 بارتي. البارتي الاولى الي ان كونتور بينير. البارتي الثانيه فيها ان ديكونتور بالاحمر دونك سي ان ديكونتور بينير، وديكونتور بالاخضر سي ان ديكونتور بي سي دي، والبارتي الاخرانيه الفام تاع الكرونوغرام سي ان اب بي سي دي. دونك سي ان كونتور بي سي دي. دونك تقريبا عرفنا شنو باش نعملوا في الكرونوغرام تاعي. جوست تو باش نشوفوا الليني 4 والليني 5 اللي هما لي زونتري سبيسيفيك نتاع البري شارجمون تاع الفاليداسيون. دونك نبداو بالليني نيميرو 4 دونك اللي هي شارجمون باراليل بي ال. دونك نبدل الكولر. دونك هناش عندي بي ال هكا ايكال. دونك بي ال هنا فين هي بي ال؟ دونك هاي بي ال ايكال 1 بويسكو سي ان شارجمون اسynchron دونك ما عنده حتى علاقه بالهورلوج. اوتوماتيكمون لا فالور qui se trouve dans P0, P1, P2, P3 va être chargée à l'entrée. Donc قداش عندي في ال P0 حتى ال P3 عندي 0 1 1 0. دونك اكتبها هنا من فوق لهنا. دونك هذا هو الفالور باش نشارجيوه للسورتي. دونك مالاش باش نعملو البارتي هذه باش نكتبو فيها من اللوتا سي ان شارجمون. دونك باش يصير الشارجمون تاع قداش الفالور بالبينير اللي هو 0 1 0 يولي بالديسيمال سي ان 6. دونك هذه هنا باش يصير عندنا ان شارجمون. ان شارجمون قداش الفالور باش نشارجيوه؟ قلنا هو الفالور 6. دونك هنا اون فا شارجي ان 6 en décimal. alors السيس هذه كيفاش تولي كي نكتبوها في الكرونوغرام؟ دونك هذه هنا عندنا ان 0 لهنا عندنا ان 1 لهنا عندنا 1 ولهنا عندنا 0. هذه البري شارجمون. باهي فاتش البري شارجمون. دونك هنا باش نرجعو للي مكتوب من اللوط اب بينير. دونك سي ان كونتور بينير. دونك لكن وقت باش يبدا يخدم الكونتور بينير؟ ما يبداش يخدم ديريكتومون كيف فات البري شارجمون بويسكو لي اسانكرون بويسكو لو كونتور الي سانكرون، الا ما يستنى اول فرون مونطون. دونك هنا الفرون مونطون هذه هي اللي مش يستعملها الكونتور والا الديكونتور. هذاك علاش لهنا البري شارجمون مشي واصل الفالور نتاعو حتى للفرون الاولاني. دونك باش نواصلوا في نفس لي فالور اللي هما 0 1 وكي يجي توا الكونتور باش نتعداو من 6 باش نتعداو للسيت. دونك السيت دونك نجمو نكتبوهم تو من اللول. احنا حددنا نجمو نكونوا من اللول نكتبوهم بويسك هو سي ان كونتور بينير. دونك هنا باش يكون عندي 7 هنا باش يكون عندي 8 باش يكون عندي 9. دونك بويسك بينير نجم نوصل حتى ل 15. هذه باش يكون عندي 10 هذه 11 هذه 12 هاكا لقينا 13. دونك خدمتنا صحيح. باهي كي وصلنا لهنا اش باش تولي عندي ان داون بما انه بالاحمر بينير سي ان داون بينير. دونك انا باش نرجعوا لل 12 ان ديكونتور 11 بعد 10 بعد لهنا 9 بعد 8
باهي كي وصلنا للخط الاحمر وتعدينا للاخضر تو باش يصير؟ باش يولي عندنا ان داون بي سي دي. دونك الاخضر هو البي سي دي، سي ان داون بي سي دي، دونك 7 6. وبعد هناك وصلنا للخط الازرق هذا ولات عندنا ان اب بي سي دي. دونك باش نعاودو نرجعو ان كونتور. دونك هذه باش تولي 7 8 هاكا لقينا النوف صحيحه. وبعد الفرون هذا باش نحطو بويسكو بي سي دي بعد النوف يجي ما يجيش 10 يجي 0. باهي لهنا باش نقف. علاه باش نقف؟ خاطر عندنا لهنا في لونطري الخامسه اللي هو سي او بال هذا ولات 1. دونك هنا با دو فاليداسيون. باش يصير لهنا؟ باش يصير بلوكاج. دونك هنا عندنا بلوكاج. بلوكاج فانا فالور في اخر فالور احنا فيه اللي هو الزيرو. دونك توا كي حطينا لي فالور نتاعنا باش نخدموا الكرونوغرام، دونك نجموا توا نرجعوا ديريكتومون نكملوا التصوير نتاعنا، نكملوا الكرونوغرام نتاعنا. دونك ناخذ ستيلي اللوطانيه دي ونكملوا. دونك السيت شنو عندنا لهنا؟ ولهنا ولهنا وهذه زيرو. الويت باش تولي هذه هذه باش تهبط لزيرو، هذه باش تهبط لزيرو، هذه باش تهبط لزيرو. هذه الويت. النوف دونك هذه باش تطلع للان، هذه تبقى في الزيرو، هذه تبقى في الزيرو، وهذه تبقى في الان. دونك يعني 1 0 0 1 هذيك النوف. الديس دونك هذه في شكون؟ في الان، هذه في الزيرو، هذه باش تطلع للان دونك اللي هي 2. دونك 8 بلس 2 تولي 10، وهذه باش تهبط للزيرو. الأونز دونك باش تولي هذه في الان، هذه تبقى في الان، هذه تبقى في الزيرو، وهذه تبقى في الان. دونك هنا عندنا 11. الدوز دونك عندنا 8 بلس 4، دونك هذوما الدوز وهذوما زوج باش يهبطوا للزيرو. التريس دونك باش نزيدو الان، هذه الان، وهذا يبقى في الزيرو، وهذا يبقى في الان، وهذا يبقى في الان. دونك هنا عندنا 13. دونك بعد باش نرجعوا للدوز. دونك دوز 1 0 وهذا يتهبط باش نهبطوها لزيرو. الأونس دونك عندنا 8 باش نزيدوها 2 باش نزيدوها 1 وهذه تهبط لزيرو. الديس دونك عندنا 8 وعندنا 2 وهذه في الزيرو وهذه تهبط للزيرو. النوف دونك عندنا 1 وعندنا 8 وهذه في الزيرو وهذه تهبط للزيرو. والويت عندنا هنا 1 لهنا 0 لهنا 0 وهذه تهبط للزيرو. السات باش نرجع هذه 1 هذه 1 هذه 1 وهذه باش تهبط للزيرو. السيس دونك عندنا 0 1 1 هذه في الزيرو. السات نرجع 1 1 1 اي 0. الويت دونك عندنا 1 0 0 0. النوف عندنا 1 0 0 1 والزيرو الكلها توا باش ترجع في الزيرو اي سورا بلوكي ا 0. دونك كنا هذا هو التصوير نتاع الكرونوغرام. دونك يا با بلو فاسيل كو سا.